Jangan ke situ. Di sini gunting 5.000, 2 kali potong dapat asbak. Kalau bingung, jangan sukamu. Hah? Apaan tuh? 24. Demen deh main belakang. Oh. Ya, Pak RT, ya saya kan udah di sini menjaga keamanan juga, ya. Maklum saja ini mau ulang tahun di pub saja, tolonglah Di mana? Di pub. Lah, Di pabrik kapas. Oh iya. Yang dong. Oh jadi ya. Ya kalau gitu gampang lah nanti. Yang penting saya udah aman gitu. Tapi nggak pernah kehilangan daripada hilangan yang mana hilang nggak pernah. Nggak pernah kehilangan. Nggak pernah, nggak Tidak pernah ada gangguan daripada. Nggak ada. Soalnya kita juga nggak pernah ada apa-apa di situ. Iya, nggak jadi ada. makanya kita nggak pernah hilang-hilang. Ya syukur lah, namanya sudah aman ya Pak ya. Iya benar. Ya karena begitu. Ya, Pak, Bapak nggak match amat sih Pak keamanan. kalau begitu saya pamit aja. Ah, belum nonton. Yang nggak match amat gitu loh, bener kacamatanya bener. Tapi aman ya. Aman. Ini helm siapa ditaruh sini? Aduh. Bukan, ini potong rambut Jangan biasa. pegang-pegang. Ini kalau malam minggu Hah? buka apa tutup? Buka. Suruh tutup. Mau saja ngapain? Kalau malam minggu ada Iya. Syukur. Tahu nggak? Saya pamit dulu ya. Hah? Saya pamit. Pamit. Oke. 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 Oke, pakai H. Oke, jangan pakai H. Oke. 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 Sama emang saya minjem mulut lu apa? Oke, yang paling bagus oke. Capek. Oke. Apa? Oke. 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 Apaan? Oke. Rusak. Oi, keriting woi. Oi, keriting woi. Salon keliling. Salon keliling. Keriting 5.000. Botak 100. Tapi kalau dikuliti ya gocap. Keriting. Miring ke kiri 7.000. Miring ke kanan 3.000. Agak miring-miring, miringin dong. Aduh. Hup. Iya. Ah, ya. Dia nyelonong. Woi, salon. Weh, gila metal. Sini aja. Jangan ke situ. Di sini gunting 5.000, 2 kali potong dapat asbak. Hah? Kagak level. Lu belagu amat. Lu semester berapa sekarang? Nanya semester sama gue, preman gue. Ya, preman bulet. Enak lu ya, lu kalau dipukul orang kagak usah pakai tangan nangkis ya. Tangkis pakai serut, wak kayak. Lu, gua salut sama lu. Lu belum dipukul udah tembem duluan gue. Udah. Lo bisa kerimat kagak? Kerimbat sama gua murah, special. Muka bolong 3.000. Muka kagak bolong, gua bolongin dulu. Duduk. Lu jangan miring. Nah. Gile. Musibah. Banyak amat belahannya. Lu dibacok tukang ayam sebelah mana nih? Kagak bilang-bilang lo. Waduh. Gua gantung sini dulu. Enggak, Bang. Hah? Gue mau binatang-binatangnya. Coba deh lihat rambut gue. Terus bagus rambut lu. Bagus ya. Ada kutunya nggak? Kagak. Ya udah. Makasih ya. Jadi bukan lu mau potong ke sini juga bukan? Enggak, nanya kutu doang. Lu metal apa kang kutu? Bener-bener. Ini potong rambut di sini. Heeh. Main saing-saingan ya. Main saing-saingan. Namanya juga usaha. Lihat dong, lihat salon rambut demplon. Iya kan? Demplon. Dah, nggak keren gua dong nih. Apaan? Lihat, tarif salon keriting, keriting di ujung 5.000. Keriting di pongkol 7.500. Kalau nggak keriting, Salah sendiri pakai obat dong. jangan macem-macem. Pokoknya bisa pergi nggak? Pergi, mendingan pergi. Pergi. Nggak bisa, gua dagang di sini. Lu menyuruh gua pergi. Gua tarik kumis lu loh. Gua cukur kumis gua. Ayo, kan nggak sempet lu narik. Sebentar lagi kan numbuh. Gua tarik lagi. Ah, kan gua ngeles. Gua uber sama gua. Kan gua naik ke pohon. Gua tungguin di atas pohon. Orang gua makan mangga sampai 7 biji. Pohonnya gua potong, kan lu jatuh. Nggak apa-apa, kan gua suruh orang-orang tadangin pakai kasur. Kan gua jatuhin kasur. Kasurnya kan punya gua. Nggak apa-apa punya lu juga, yang penting kan yang punya kagak tahu. Apa lo? Lu mau gua jungjung di pala? Gua jungjung di pala mau? Nggak mau. Ya gua juga nggak mau, enakan lu di pala gua. Karena nggak ada, lu pergi, lu pergi. Nggak ada potong rambut di sini, ngapain lu? Kagak ada. Gua kesel, gua dari dulu dari tukang cukur pohon di pohon. DPR? DPR di bawah pohon rindang. Di bawah pohon rindang? Iya, sampai sekarang gua nggak punya salon kayak lo. MPR dong. Apaan? Majelis Pemusatan Rakyat. Bener lu, sejarah lu bagus ya. Iya. Sempet-sempetnya ngajarin gua. Apa? Gua tonjok bibir lu demek lo. Jadi mau ngapa sekarang? Sekarang bukan begitu, sekarang lihat realitanya aja, kenyataannya. Udah tahu di sini ada salon, kenapa potong rambut lagi? Hah? Ayo. Sih, nggak jelas, kita mah mau facial boleh. Ya. Kerimbat boleh. Ya. Si, bersihin kuku boleh. Siapa yang mau deket jalanan begini? Siapa aja. Weh, weh, weh. Masyarakat kita luas, banyak kelas, nggak ada masalah. Pergi, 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 pergi. Jangan sampai keamanan datang nih. Mana? Biar aja. Jangan takut. Nggak takut, nggak takut. Nggak takut gua. Gua mau kerja di sini dah. Ya, enak aja kerja. Enak aja kerja nggak bisa. Gua lihat-lihat punya lu dulu. Apaan? Nggak bisa, nggak. Lu galak amat sih lu. Apaan? Gua tahu lu waktu SD lu nyolong jambu kan lu sering lu. Enak aja kehidupan. Momi gua kelihatan buah pir minimal. Iya. Buah pir apa? Gohok aja rebutan lu. Buah apple nggak ada, nggak ada. Mau kemana? Nggak ada, nggak usah ikut, nggak usah. Gua mau ngongok. Nggak ada, nggak ada, nggak ada, nggak ada. Pergi. Ngongok. Ngongok. Lihat dong, adem kan, adem. Enak ya salam lu ya. Iya, lihat dong. Aduh, apa sih ini apa? Weh! Gua kira Gucci Tiongkok. Licin amat. Masa Allah deh. Ini ribut-ribut dari tadi ngapain? Ini siapa nih? Kenapa Anda bicara begitu? Maafkan aku, Rodolfo. Kenalkan, Ines sang sekretaris. Aku tidak pernah mau dengan wanita seperti itu. Berulang kali kurasakan kegagalan dalam bercinta. Ya, gagal aku dalam bercinta. Seperti itulah wanitanya. Ya. Kamu pikir aku wanita macam apa? Macam apa saja rupanya kau mau. Hah? Kau nafsu padaku?